Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man 'atafa nafsahu fima bainal maghrib wal isya fi masjidi jama'atin lam yatakallam illa bi salatin aw bi qur'anin kana haqqan 'ala Allah ay yabniya lahu qasrayn fil jannah masiratu kulli qasrin minhuma mi'atu 'am wa yaghrisu lahu bainahuma ghirasa law tafahu ahlul ardi lawasi'ahum." Artinya barang siapa yang menahan dirinya, yang beriktikaf artinya. Siapa yang beriktikaf pada apa yang antara maghrib dan isya di masjid melaksanakan jamaah. Sebagian ulama mensyarahkan hadis ini maksudnya adalah di masjid jami'. Bukan masjid Sulaha umpamanya. Ke masjid jami'. Mun dilanggar-langgar surau-surau itu kada masuk masjid jami'. Nah, siapa yang beriktikaf antara maghrib isya di masjid yang dilaksanakan Jumat, di mana ia tidak bercakap-cakap, tidak berbicara kecuali dengan doa atau Quran sampai isya, maka hak atas Allah, pasti atas Allah untuk membangunkan baginya dua istana di surga. Perjalanan masing-masing istana itu 100 tahun. Istana sini ke istana sana 100 tahun hanya sampai. Jakanya dijalani dengan jalan dunia ini. Kayak apa genalnya istananya, memang kita berkeliling 100 tahun hanya sampai ke sebuahnya. Dan Allah menanam tanaman untuknya di antara keduanya istana tadi, yang seandainya penduduk bumi mengelilinginya, niscaya memuat mereka itu. Fadilat orang yang i'tikaf antara maghrib sampai isya. Tapi i'tikafnya bacaan Quran, hadis, bacaan salawat, zikir, tasbih, kada bercakap-cakap duniawi. Nah, jadi sembahyang awabin termasuk sembahyang yang khusus diperbuat antara maghrib dan isya. Jadi amalan-amalan antara maghrib isya ada yang khusus. Bila kita amalkan antara maghrib isya, kita akan mendapat fadilat yang besar. Kalau di waktu lain, kita akan dapat fadilat juga, cuma kada sebesar kalau kita mengamalkan antara maghrib dan isya. Sembahyang awabin. Sembah itu lagi membaca tabarak dan alif lam mim tanzil as-sajdah. Rasulullah bersabda, "Man qara'a tabarakalladzi biyadihil mulku wa alif lam tanzil as-sajdah bainal maghrib wal isya faka'annama qama lailatul qadar." Siapa yang membaca surat tabarak dan alif lam tanzil sajadah antara maghrib dan isya, maka seolah-olah dia beribadah pada malam qadar. Seolah-olah dia beribadah pada Lailatul Qadar. Artinya apa? Dapat ganjaran sama seperti orang yang beribadah di malam qadar. Yaitu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Itu fadilat yang lebih daripada sekedar fadilat yang dimiliki surah Tabarak. Kan Tabarak itu fadilatnya
membantu kita untuk menghadapi fitnah kubur. Gunanya membaca tabarak itu untuk membantu kita menghadapi fitnah kubur, menghadapi munkar nakir dan sebagainya. Surah tabarak. Membaca mbah maghrib kah, mbah isya kah, tengah malam kah, parak subuh kah, kada jadi masalah. Tapi kalau untuk mendapatkan fadilat yang sama dengan Lailatul Qadar, itu membaca surat tabarak dan alif lam sajdah mesti antara maghrib dan isya. Dan akan datang setinggal dari keutamaan-keutamaannya di dalam Kitabul Aurat insyaallah taala. Imam Ahmad Al-Hawari pernah bertanya kepada Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani. Ujar sidin, wahai Syekh, mana baiknya orang itu puasa seharianan, puasa sunat. Puasa sunat. Kemudian dia habis maghrib makan. Makan, minum kan. Habis maghrib. Lawan orang itu kada puasa. Tapi ini antara maghrib isya itu beribadah. Mana ganalnya pahalanya? Abu Sulaiman Ad-Darani mengatakan lebih besar pahala menghidupkan waktu maghrib antara maghrib isya itu daripada puasa sunat seharianan itu. Jadi andai kata kita puasa maghrib makan tuntung makan sembahyang maghrib kawisi mandi segala macam isya ada sampat artinya menghidupkan waktu antara maghrib isya. Ada seekongnya ini ada puasa siang hari, cuma begitu maghrib sembahyang berjamaah duduk beribadah sampai isya. Sembahyang isya pulang berjamaah lebih afdal itu pahalanya daripada puasa seharianan tadi. Tapi antara maghrib isya kada kawa beribadah. Nah, jadi kedudukan waktu antara maghrib isya ini adalah mendekati dengan waktu tengah malam. Kalau kita kada kawa beribadah di tengah malam, kita ambil waktu menghidupkan waktu antara maghrib dan isya.